Hallelujah. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Nihin zong kei caan ṭha ka hmu ve i kai lawm. Pathian dawtnak a si. Sunglawimi kan caan neih chungah thawngṭha kan i hrawm hna lai i thla ka campiaktu Reverend Ram Hre cung zongah ka lawm. Tuzing i kan ruahṭi dingmi hi zumhnak le nawlngeihnak ti si. Zumhnak le nawlngeihnak si. Genesis a ngan pali hme pakhat in pasarih kar ah hin palinak le panganak kha ka van rel ta hmanh lai. Cun Abel zong nih khan a saṭil nih an hrin hmasa bikmi hna kha a rak put ve hna i a thah hna i an sa a ṭhatnak bik kha Bawipa sinah cun laksawng ah a pek hna. Bawipa cu Abel le a laksawng cungah khan a lung a si. Sihmanhsehlaw Kain le a laksawng cungah khan cun a lung a si lo. Kain cu a thin a hung i a hmai a chia. Pasarihnak. Cun Bawipa nih ṭhatnak kha rak tuah law cu na merh ko hnga. Sihmanhsehlaw ṭhatlonak kha na rak tuah caah sualnak nih cun nangmah tei awkah sahrang bantukin aan bawh ko. Nangmah kha uk aan duh, sihmanhsehlaw nangmah nih na tei awk a si, a ti. Bawipa nih a bia thar in thluachuahnak kan pek piak ko seh. Pahnihnak rel kan duhmi cu Hebru 11:4. Kain nih a pekmi raithawinak in a ṭha deuhmi raithawinak Abel nih Pathian a pekmi cu zumhnak in a si. Zumhnak thawngin amah cu Pathian nih miding ah a cohlan i cucu Pathian nih a laksawng a cohlanpiaknak ah khan a lang. Cun a thih hnu zongah zumhnak cu bia a chim ṭhiamṭhiam ko rih. Bawipa nih a bia thar in thluachuahnak kan pekpiak ko seh. Nihin ah hin zumhnak le nawlngeihnak kan ti. Kan theih bantukin Kain le Abel tuanbia kan theih dih. Genesis pali kan rel si ahcun Kain le Abel kong kan hmuh i hi hna hi aho fal dah an si tiah cun Pathian nih a ser hmasatmi hna Adam le Eve i a fale an si. Adam le Adam zong hi a fale tampi an um ti kha Bible ah kan hmuh i sihmanhsehlaw hi hna pahnih hi zei ruangah dah a van thlir khun hna i an rian ṭuanmi zong a thlir khun i an pekchanhnak zong a thlir khun ti ahcun nangmah le keimah nih i cawn ve hna seh ti duh caah a si. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Nangmah le keimah nih nihin tiang zong kan rel i tunai ah Pastor Zahelian nih a kan chimh i kan Bible ca hi kum 1500 chung an ṭialmi 600 chung an ṭialmi si kaw cu tluk i a hlanmi an ṭialmi kha a si. Kanmah minung bia siseh law cu a vaivuan dih cang hnga. Minung bia sawhsawh siseh law cu Ni kan hnu zarh cawn nikhat ni nai mehmi kong kha in hal hna ning law nan i ruat len lai. Zeimi si arsa ma si voksa ma si arti hme kan ti lai le khakha olok kan chong lai. Sihmanhsehlaw kum 1600 chung khuaruahhar in a nungmi Pathian bia a si caah hin zeicahdah hi tluk i a nunter, zeicahdah hi tluk i sunlawi sunglawi te i a um ti ahcun nihin hi a nungmi nangmah le keimah zong nih hin i cawn ve hna seh ti a duh caah a si. Zei nun hi dah na neih timi zong kha hmanthlak bantukin a kan piah i Abel pekchanhnak le Abel nun bantuk hi maw na neih, asiloah Kain bantukin dah phundang in kan um timi te hi nihin ah hin cawnpiak a kan duh caah a si. Le cucu zei he dah ai pehtlaih ti ahcun zumhnak le nawlngeihnak he khan ai pehtlai. Zumhnak le nawlngeihnak hi an chim lengmang tikah zei he dah ai lo ti ahcun ka van lanhtak lai i hite hin vang kal sil. Zumhnak le nawlngeihnak hi zeitindah ai pehtlaih ti ahcun ai ṭhen kho lomi a sin ti. Nu le va bantuk nu le va ai ṭhen kho lomi bantukin thih tiangin tiah Thihnak dah ti lo nih cun tiah ti i biakamnak kan neih bantuk khin zumhnak le nawlngaihnak hi ai ṭhen kho lomi a si. Cucaah cun na zumh, ka zumh na ti tikah hin kan zumh kan ti tikah hin Pathian kan zum, Jesuh Khrih kan zum, Pathian hmaika zumhnak he ka ra kan ti tikah hin a nawl ngeihnak hi ai tel chih peng tiah a ti. Theologian pakhat nih cun kutin hin a tahchunh. Zumhnak hi hi lei siseh law nawlngeihnak hi hi lei si hnga ti. Hmm. Kutza le kutpha tiah khin ka hei ti tawn le hmaan ma hmaan lo dak ka thei ve lo. Le kutza hi zumhnak siseh law a keng lei hi nawlngeihnak cu si i then khawh ai then kho lomi si ti. Cun kan zumhnak hi kan nawl ngeihnak a nawl kan ngeihnak in obedience timi amah a nawl kan ngeihnak in hin kan langhter zungzal lai ti kha hi hi dirhmun nih a kan chimhmi si. Abel pekmi kha zei ruang ah dah Bawipa nih a cohlan? Bawipa nih a cohlannak cu Hebrew catial pa nih a van fianter chinnak ahcun zumhnak in a tuah caah a si ti. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Zumhnak i kar hlannak, zumhnak i kut kan zonak, zumhnak i zei zei thil paoh zumhnak i kan tuah tikah Pathian zumhnak i kan tuah i cu Pathian zumhnak kan tuahmi cu nawlngaihnak nih a zulh lengmang tikah khan Bawipa a lung a tling tuk, Bawipa ai lawm tuk, Bawipa sinah lunglawmhnak a lang chin. Nangmah le keimah sinah maw, minung sinah maw, a lang lo kho men, sihmanhsehlaw Bawipa cu ai lawm tuk. Na cungah khan ai lawm tuk. Zumhnak le nawlngeihnak in a fuhmi hna nunnak paoh ahcun Bawipa hi kan cungah ai lawm tuk ti kha hi Baibal caang nih fiang tein a kan chimhmi a si. Zei ruangah dah cucu a kan chimh? Hi zumhnak a lungtlinmi Abel i pekchanhnak vialte a dirhmun kha amah duh thim tein a tuah i amah te nih ai thim i ah Pathian hi kai bochan lai ti ai thim i Pathian hi zakhat ah zakhat a ka petu ka tuu vialte zong ṭha te a ka zohkhenh piaktu ka stil arva zong a ka zohkhenh piaktu cucaah cun hi tluk i a ka kai bochanmi a ka zohkhenhtu ve mi hi a ṭha bikmi ka pek ve hau tu lak zongah a ṭha bikmi ka pek ve hau Thil dang thil dang ka neihmi vialte zongah a ṭha bikmi ka pek ve a hau ti kha fiang tein Bawipa sinah Abel nih a langhtermi si. Kapkhat lei ah a upa Kain, Kain hi a mak ngai. Fa upa hi phundang te si. Kannih minung sinak fa upa cu ka ti duhnak si lo mu. Hi fa upa, a upa tinak dirhmun hi Zeicahtiah cun thlarau ram le tisa ram zong hi tisa ram hi upa deuh si le cucaah cun thlarau ram cu ngakchia deuh si le khakha in kan tahchunh piak lengmang i Kain zong hi upa si i asinain khua a tuaktan a tuaktan tikah hin ah Pathian hi a phung men i ka pek poah ahcun a za ko hi ka vei ah ka ka lo chung i a chuakmi vialte lakah hin a ṭha bik theng si lo ah lo chuak a si poah ahcun Lo chuak a si paoh ahcun ka pek ahcun a za ko, ka pek paoh ahcun a za timi lungput kha a nei. Nihin ni Khrihfa kan sinak ahhin pakhatnak kan kan nunnak hi i check tuah usih ti ka duh. Examine your heart a ti. Na thinlung hi i check tuah. Nihin chun i kan chim ahcun nihin i thawhlawm na thawhmi kha zei lungput in dah na tuah? Nihin i hika biakinn ah nihin cu a kik ngai si kaw a kik ngai lakah minung hi vialte kan hong chuak i hi vialte hi teh zei lungput he dah na rat? Pathian biakinn ah hin zei lungput he dah kan rat? Zeitindah thaw chawva hna hi kan pek? Zeitindah caan hna hi kan pek timi hi a rak biapi tuk. Cuti cu Bawipa nih hin a zoh peng. Cucaah cun Korin kuat nih 13 panga ah cun zeiti kha Paul zong nih a kan chimhmi cu nanmah le nanmah kha ṭha tein i hneksak tu. Nanmah le nanmah kha ṭha tein i hneksak tu. Zumhnak nunning khan a nungmi nan si maw i hneksak tu ti. Pathian bia hrimhrim nih hneksak a kan fial. Abel cu ai hneksak i ah a ṭha bik bak hi. Amah a ti khawh lomi cu phundang asinain amah i a zuatmi lak i a ṭha bik kha Bawipa a pek. Nihin ah hin mi tampi kan nunnak zongah kan langhtermi a um le kan i lawm. A ṭha bik a pemi tampi nan um i kan i lawm. Cun a karlak ah a sawhsawh i a ruatmi hna kan um sual lo ding kha a biapi tuk. Kain cu ai check ve ko, ai check ve ko nain ai checkmi hi amah amah pe dan in ai tah. Abel nih ai check tikah cun Abel cu Bawipa pe dan in ai tah olnak in cun. Caah Bawipa nih a bia nih a kan timi cu nanmah le nanmah kha i check tuah u. Nanmah le nanmah kha i check tuah u. Zumhnak in nan tuahmi hna a si maw si lo. Siloah nanmah thil dang thil dang i nan ruahmi dah a si timi kha a kan checkter u le nau hna. Cucaah cun nangmah le keimah i check tuah usih. Abraham i kan chim si ahcun Abraham kha na fapa Isaac kha na pek lai, na ka pek lai ti. Genesis 22 na rel si ahcun Abraham kong kan hmuh Isaac a peknak. A fapa a sian lo tukmi Isaac a pek. A sian lo tukmi a si ko nain a biakam ning tein hrinmi, a biakam ning tein hmuhmi fapa a si ko nain a sian lomi vialte le a uimi vialte le biapi tuk ah hi fapa hi a si ko e, Isaac hi a si ko e, Pathian biakam in a rami si ko e a ti ko bu ah cu a petu pa nih a hal tikah cun a thinlung ah harnak tampi a um kho men nain a pek. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Nang le kei zong hi kan sining vialte ah hin harnak tampi a um ko lai. Harnak a tong lomi kan um lo. Sihmanhsehlaw cu harnak kan tonmi cu Bawipa nih a kan theihpiak tiah a theimi hna nih cun zeitik hmanh ah an pekmi kha a zor hlei lo. An i peknak kha a zor hlei lo. Harnak an ton zongah khan a zor hlei lo. Awlokchon vansannak an ton zongah khan a zor hlei lo. Chaw le vai kan chim si ahcun na chaw le na va kha a ṭum chuk zongah a zor hlei lo. Bawipa nai bochannak kha a zor hlei lo. Na rum deuhdeuh zongah a zor hlei lo. Na Bawipa nai bochannak kha. Cu nunnak te cu Abel sinin kan hmuhmi a si. Van per ta ning law Abel hmanthlak hi zeidah a donghnak bik ah a lang tiah cun Bawipa Jesuh ah khan a si. Hallelujah. Bawipa Jesuh Khrih hmanthlak a kengtu a si. Abel sacrifice tuahnak a hmanthlak a van kengtu zakhat ah zakhat i a tlintertu cu kan Bawipa Jesuh Khrih si. Kan Bawipa Jesuh Khrih pekchanhnak cu zeidah a si? Nangmah le keimah sualnak in luatter i zungzal nunnak hmuh dingah a kan hruaitu pekchanhnak a si. A sang tukmi, a lianngan tukmi, a ṭhawng tukmi pekchanhnak a si. Hallelujah. Cu nunnak te cu Bawipa nih a duhmi a van tlinternak kha a si le. Sihmanhsehlaw khoika in dah a thawk? Adam le Eve chan in an fapa chan in a rak thawk. An fapa chan in a rak thawk. Adam le Eve an tluk i an i thuh lio zongah khan a donghnak a sacrifice a tuahpiakmi hna cu saram phaw a phaw kha a eiter hna ti. Kha i sacrifice hmanthlak vialte kha Bawipa Jesuh nih hin a tlinter. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Abel i a rak kan hmuhsakmi nun kha Bawipa nih a tlinter i Bawipa a zultu nang le kei nih cun zeitindah kan van zulh ve ti ahcun Abel bantukin an nunnak pek i a ṭha bikmi Bawipa sinah pek. Pahrang an pekmi zong kha a ṭha bik in Bawipa sinah na pek le ka pek kha a biapi tuk. Chawlava zong in Bawipa kha tling tein kan pek kha a biapi tuk. Kan nulei December zong ah kan chim, ka chim kha. Kum khat chungah na cazin tuak tuah. Cazin hi a ping a pang hna na ṭial sual maw? Ka ti kha. Nangmah le keimah nih keimah nih kan theihpiak lo, nangmah nih na ka theihpiak lo, sihmanhsehlaw a theitu cu Bawipa a si. Amin thangṭhat si ko seh. Zawt Whitefield nih cun a thim. Nangmah lawng na um lio ah khan keimah lawng ka um rua tiah ruat citcet lai ci ti. Pa le Fapa le Thiang Thlarau nih an in umpi kha philh hlah a ti. Pa le Fapa le Thiang Thlarau nih an in umpi peng kha aw ti. Cucaah cun kha nunnak te kha nangmah te nih cazin na tuah i aw aman khi January ah February ah March thla April thla tiah na ti cuahmah mi kha a biapi tuk a ti. Zei hmanthlak dah a si? Abel pekchanhnak hmanthlak bantuk kha a si. Sihmanhsehlaw cu bantuk phun si loin a ping a pang in nangmah ruahnak sawhsawh in a hi vial hi si ko lai, hi vial hrawng hi si ko lai, hi vial hrawng kai pek cu na za ko cu tiah kan timi kha Kain lungput bantuk a si. Bawipa nih a duh lomi lungput a si olnak cun a sik Bawi Kain kha a sik. Ziah na thinhun a ti. Na hmai a chiat ti. Thil ṭha kha rak tuah law ti. Bawipa nih thil ṭha timi cu amah lungtling i biak kha dawh si cu. Amah lungtlin te fuh kha dawh si cu. Amah lungtling tein amah sin i fuhnak kan tuahmi te kha a si e ulanau hna. Kain bantuk hi kan tam tuk cu dak khat lei in cun te. Abel bantuk zong cu kan um len ve nain Kain bantuk zong hi kan tam tuk. Laimi ko hi kan kan thiam khun le American cozah a hleng khotu cu Laimi bak do kan si aw. Kan hlen khawh tuk hna cu. Mirang zong hi kan hlen khawh tuk hna, hlen kan duh ahcun kan hlen khawh tuk hna. Kan tuanbia te hna zong khi zoh u law kan hlen khawh tuk hna. Ka nawl ṭhan hmanh lai. Na tuanbia kha ai thleng kho lo nain Bawipa hmai ah ngaihthiam na hal lo ahcun Bawipa hmai tiang ai thleng lai lo. Cucaah cun kan tuanbia hi Bawipa hmai ah ngaihthiam kan hal lai. Kain bantukin khua a ruatmi tam tuk kan um. Khrihfa a simi nih kha bantuk kan ruahmi kha a chia kha tuk. Lawki mi nih an va ruah i Pathian thei lo nih an va ruahmi khi cu a poi lo ti ko si. Zeicah Pathian pen theih fam lo cu? Pathian an hngal lo cu te, Pathian he an i pehtlai lo cu te. An rum thluahmah le anmah ca si ko. An minthang, an minthannak vialte anmah ta si. Nizan music workshop zong ah ka chim tlawmpal. Vulei state show a tuahmi le Khrihfa gospel concert zeidah ai dang? Ai dannak cu annih vulei gospel pawl vulei state show pawl cu anmah minthannak ah a si. An thiam tuk. Guitar tum zong kanmah na an thiam deuh. Piano tum zong kanmah na an thiam deuh. Asinain khoika dah a dong? Anmah ah a dong. Anmah minthannak lawng a si. Nan inn pawng hrawnghrang kha zoh hmanh nan inn pawng kam hrawng i Pathian bia lomi kha an inn a ṭha deuh lai. A rum zong an rum deuh. A fim zong an fim deuh kho men. Vulei sining in cun an cawnpiak khotu zong an si kho men. Na sianginn kainak zongah an cawnpiaktu zate khi Pathian a thei lomi tampi an um. Pathian a theimi nih kan ruah dingmi cu zei bantuk in Pathian thei thei lo a thiammi sihmanhsehlaw Pathian a theih lo ahcun Kain bantuk a si. Pathian hmaika a lung a tling lomi, Pathian lung a tlinh kho lomi nu, a tlinh kho lomi pa a si ti kha kan theih lai. Vawleicung i mirum bik an timi hna zong hi Pathian a thei lomi cu zero an si ko. Sihmanhsehlaw misifak te kan si zongah Pathian kan theih ahcun cucu a sunglawi. Cu kan theihnak cu, cu kan zumhnak cu zei a dang lai? A nawl kan ngaihnak a lang lai. Amen. Bawipa zong nih a ti cu, kan cawnpiakmi hna hi nan ngaih ahcun a ti. Pathian zong nih Bawipa Jesuh a rat hlan in a chim pengmi Deuteronomy 28 hna khi Deuteronomy pakhat in 28 pakhat in 60 tiang khi va rel hmanh khuaruahhar a si. A nawl nan ngeih ahcun tihin nan um lai, a nawl nan ngeih lo ahcun tihin nan um lai, nan cang lai ti kha fiang tuk in a chim. Deuteronomy 28 kha tuchun ah va rel ṭhan u tiah homework kan pek hna Bawipa min in. Deuteronomy 28 kha va rel hram u. A nawl na ngeih tikah hin zeitluk in dah Bawipa nih kudawng ah thil ṭha tam tuk an chiahpiak i a nawl kan ngeih lo tikah hin thil ṭha tiah kanmah nih kan ruahmi zong kanmah a kan dotu le kanmah ka hleng a kan phelhtu le kanmah sining a kan phozartu men ah an canzia kha fiang tein a lang. Kan Bawipa Jesuh Khrih nih vulei theih in kanmah kan mualphonak ding vialte kha mualpho lo dingin ṭuanvo a kan lakpiak i cu ṭuanvo a kan lakpiakmi te cu u le nau hna Bawipa nih hin nihin tiang zong hi nunpi hna seh, theihpi hna seh, cawlcang hna seh ti kha a kan duhmi a si. Cucaah cun u le nau hna, nihin i nangmah le keimah nih kan i thim dingmi hi zei hme si hnga? Kan zum kan timi cu nawlngaihnak in a zulh zungzal lai. Ṭhen awk a ṭha lo. Sinain na ṭhen. Na ṭhen tikah khin zumtu taktak kan si maw ti ahcun kan si lo. Kain bantuk men kan si. Pathian kong kha a theih pah ko lai Kain kha. A nu le pa hmang in a theih ko lai. A nu le pa ṭhualnak hna zong kha a theih ko lai. Pathian kong he a theih ko lai. Sinain a thinlung taktak in a zum lo ti kha fiang tuk in a lang. Zecaah a nawl a zulh lonak khan a lang. Nihin ah hin Pathian nawl, Bawipa Jesuh nawl kan zulh lem ṭung lo ahcun, Thiang Thlarau nih lam a kan hruai ning kan kawl lem ṭung lo ahcun, Kain bantuk men hi kan si ko lai ti hi nihin ah hin fiang tein a kan chimhmi si. Kain a langh khunnak cu a lung a khong, ai chir duh lo, thlen a duh lo, mi lungkhong a si. Mi lungkhong a si. Bawipa nih bia a chimh hnu zongah khan dakaw a leh lakmak kha Kain bialehnak kha nan theih ko kha. Sihmanhsehlaw Abel, Abel sacrifice a tuahnak hi ai dawh tuk dakaw. Ai dawh tuk dakaw. Hebrew 11 khi zumhnak pale hna tiah an ti hna i zumhnak pale hna lakah dakaw Abel a nunnak a pekchanhnak cu ai tel cu. A ṭha bik, a ṭha bik, a ṭha bik in a thimi a zumhnak kha a langhter. Cucu Abraham te hna zong nih an zumhnak kha si. Hebrew 11:7 ah zeidah a si? Noah. Noah nih ka zumh a ti i Bawipa nih rian a fial le kum za leng tilawng a ser. Lawng a ser. Hei tuah hmanh u law Noah kong hna nan ruat bal dak maw? Noah kong hi ka ruah tawn le oh, hi pa hi a va mak ve taktak awk ti. A mak kho tuk. A kum bakin kum za lengkai lawng ser cu khuaruah a si. Lawng a sermi zong cu tlang cungah a si cu. Lawng cu tiva ti ah a kal dingmi si nain tlang cungah a serter. Bawipa kha a zumh caah khan a nawl kha a ngaih bak. Bawipa a zumh caah khan a nawl kha a ngaih bak. 1727 ah Moravian pawl thlacam an thawk i zarhkhat zarhhnih kan rau hnga maw an ti, thla an cam lengmang, thla an cam lengmang le kum 100 an cam. Chun he zan he kum 100 an cam. Bawipa lung ai lawm tuk le an tuanbia zoh tikah hin Moravian pawl hi vawleicung mission a rak thlah hmasattu le a ka kip hmun kip ah hmawng ṭhiamtu an rak cang. Kum zakhat thla an cam i cu chungah cun dakaw an muru pakhat a mak ngaimi cu an nu le an pa nih an thok hna le an nu le an pa nih thla an cam i an thih lai ah ro an vuihmi hna cu chawlava hi hi vial kan pek ka fanu ka fapa ti kha a si lo. An rohmi hna cu hi thlacamnak mei hi van mihter lai ci an ti. Hi thlacamnak mei hi maw van mihter lai ci ka fanu ka fapa kannih cu vawlei in kan i lim cang lai. Nanmah chan a si i nanmah nih hin hi thlacamnak hi van pe un ti. Cucaah cun kum zakhat chung cang. Bawipa ai lawm tuk le zeidah a tuah? Vawleicung khuazakip ah khan missionary 380 thlahter hna. Moravian bak nih dakaw minung 380 thlah hna cu. Kha lakah khan martyr i a thimi tampi an um. Anmah thawngin Bawipa nih a van hruaimi hna tampi kha martyr in an thah hna. A phunphun in thah harnak an tong. Noah te hna kum zakhat chung Pathian nawl ngaih ning, Moravian te hna kum zakhat chung hna thla an cam ning ruah tikah hin thazaang tampi kei zong ka ngah i thazaang tampi ngah ve u ti hi Bawipa min in kan sawm duh hna. Zeicah cuti te i na zumhnak le a nawl na ngeihnak ai pehtlaih i ai sengh ahcun kan nunnak hi Bawipa lunglawmhmi a si ko lai. Voi tampi cu minung thangṭhatnak kan kawl a rak si thlu lem lo. A muru bik kan kawl dingmi cu Bawipa nih a kan thangṭhat maw? Bawipa lungtling hnga maw? Nihin ni ka zumhnak hi Bawipa lungtling hnga maw? Bawipa lungtlingmi zumhnak hna a si hnga maw? Cu ah a van pehmi cu ka zumhnak hi nawlngaihnak in ka nunter maw? Zumhnak hi nawlngaihnak in ka langhter maw? Ka nawlngaihnak hi teh a nawl ka ngeihnak hi teh ka zumhnak ah hin ai bunh maw bunh lo hme? Ka zumhnak hi teh ka nawlngeihnak nih a zul maw zul lo hme ti hi nifate in kan i check ding kha a biapi tuk. Cuti te i kan i check lawnglawng ah khan zumhnak le nawlngeihnak nun in a nungmi Abel bantukin a thih tiang zongah i let lo tein thih tiang zong zumhtlak te i kan nunnak kha a si lai u le nau hna. Hebrew nih a timi cu a thih hnu zongah thawngṭha a chim ee ti. Bawipa zong hi kum thum te lawng dawh thawngṭha a chim cu. A dangdang vawleicung i minthang timi pawl hi kum tampi thawngṭha an chim. Philosophy kong a kan cawnpiaktu Greek mifim pawl hna khi kum tampi an cawnpiak hna. Kum zakhat leng kai si. Aristotle te hna, Plato te hna, mu khi hna pawl khi kum zakhat leng kai an philosophy khi an cawnpiak. Sihmanhsehlaw nihin ah hin kan theih bikmi cu Bawipa a si. Hallelujah. Kum thum te lawng a kan cawnpiak. Zeidah a si? An zumhnak, kan zumhnak le a nawl kan ngaihnak kha muru te a chiah peng caah a si u le nau hna. Cu te cu nihin ah kan i ṭinpi ding siseh, na zumhnak kha na nawl ngeihnak, a nawl na ngeihnak in na langhter maw? A nawl na ngeihnak hi te zei thla zei thla an si? Ṭha tein tuak setset tein zumhnak le nawlngeihnak timi hi kan nun cio zongah langhter dingah Bawipa min kan sawm hna. Cucu Abel nih a thih tiang a langhtermi a si. Kan Bawipa Jesuh Khrih nih a thih tiang a langhtermi a si. Martyr vialte le kan hmai a kalmi zumtu ṭha vialte nih an langhtermi zumhnak le nawlngeihnak a si. Nihin zongah hin kan herh bikmi cu kan zumhnak le kan nawlngeihnak hi hmunkhat tiah i ṭhen lo tein a kal peng ding kha nihin ah Bawipa nih a kan sawmmi a si. Cu vial cu kan chim khawh tawk sehlaw kan dihlak ca Bawipa in thluachuahnak kan pek piak ko seh.